Innsang hi kan din ceng, kan nei aw ceng a si ahcun nuam tengteng ding ih kan tuah a ṭul. Ziangahtile innsang a nom lo tikah hi thil pahra pawl hi kan parah a thleng thei ringring ih kan sir awk le a poi tuk kan ti tikah cun kan rak tlai tuk ṭheu. Innsang a nom lo tikah pakhatnak, ziang tuah le ṭuan khal a nuam lo. Zin a feh ih thin a bang hluahhlo. Pahnihnak, mi bang le ṭhangso ngaingai si a theih lo. Pathumnak, nupi le pasal in an thinlung an thei aw lo. Ziangahtile an bia aw mal tuk. Palinak, hna an ṭuan tlang thei lo. Cumi in a rahsuah cu sumpai le thil ziangkim ah innsang a ṭumsuk vivo. An biak awk mal tikah an thinlung an thei aw lo ih hna a sawt thei lo. Hminsin ṭulmi cu innsang hi solo sak vek a si lo. Bawhlum sit vek a si ih a bur timuak cangvaih le kekar a si. Panganak, pasal in inn um an paih lo. Lengah an um ringring. Pasal nei cing ih pasal um lonak inn, pasal ih luahhlum lonak innsang cu a ṭhangso thei taktak lo. Paruknak, sungkhat u le nau le rualpi pawl in mi an ṭih. Inn ah an ra leng duh lo. Pasarihnak, fate pawl in nunsimtu le zirhtu an nei lo. Ui ar thlah ih thlah awk men an si. Pariatnak, fate pawl in innsang ih um an paih lo. Lengsuahnak lawnglawng an hawl, a hleice in fapa pawl inn ah an ngam thei lo. Pakuanak, innsang a khing, a pop ih a rop. A ni ni in a ṭumsuk ih remṭhat sal lohli lo len a netnak ah kekdarhnak le ṭhenṭhek awknak tiang a thlen. Pahranak, fate mibang le pitling ding khal mibang lo tiang an suah phah. Curuangah Pathian in a lo dinsakmi na innsang kha neta ah ti loin tu rori ah nuam tengteng dingah tuah lo lei aw.